ia babilsi song·e cha·gipa. Iara ia nokmong tuchakgipa gimikkon chot·e kamaha. Unigimin ripengrang bilongen dukni ong·aha, na·simang ia nokdangna bi·ao gisik ra·atpabo. Ajajakode uamangna kusiniko ra·bapilna. Ripengrang, da·o na·simang iano nok wal kamenggipa video-ko nikangaha. Ian mijalo Sukrobar sal 28 tariko 11:40 AM bajimango gabil wa·gopgre minggipa songba gittimo North Garo Hills area-o a·selbo obosta ong·anggipa ong·a. Koborna parakatani gitade ia nokara Salseng N Marak aro Prejila D Shira ma·angni nok ong·achim. Uamang ia a·selbo obosta ong·ako a·palchi kam ka·na nokgimikan re·angahani gimin nikjaha aro maikai maioni wa·al ong·katbae kambachengachim details-ko ma·sijaha ineba koborna parakataniko dakataha. Ua a·sel obosta ong·anichi uamangna dal·bea gimaani ong·aha, maina uamang maming mal gam teng·sa bostu mingsakoba naljokatna gita man·rikjaha. Uni gimin sakantikon uamangni nokdangna Isolo bi·achi gisik ra·atpachina gita sakantikon ia channel-ni through anga na·simangko mol·molatenga. De, ia kan·dikgipa uiatanirangkosan anga da·alo na·simangna on·atenga. Video-ko bon·aona kingking chakchike nisoenggipa sakantikon mairongpile mitelbea.